aumai le tatou vaalele ua o fea ua oo i ai le tatou aitalafu lea e vevesi ai nei ma fai ma sasa ia outou? Ua leva ona leai se mea. Ua leva ona totogi e le tausaga lea. I le fua atu lea i le tele o tupe ia ua alu a tagata e le omai i Samoa, ae felelei vaa ia. Ua leva ona leai se mea faapenei ua toe aumai le isi vaa, ua lua vaa. Ia, na o e e iloa fai mea e malamalama i na mea. O le finau o le Malo faapea e tala le avanoa e faatele ai isi kamupani vaalele mai Samoa ona faapau ai lea ia lea o le pasese ona o lea o le a fai le tauvaga. O le a sau silasila i lena itu? O e latalata i lena itu. O le mea lea e manao i ai tatou, o le pule o tatou, ae le o pulea tatou. O fea la le alu i lalo o pasese? O lea na o le alu lava i luga ua pule, ua fou latou. A o le tele o le pasese e fealuai tatou ma o, na o le 800 tala. Lele atu nei, toe foi mai. Na o le 800 tala. O le la le mea lea ua i ai nei, ua toeitiiti lava 3000 le mea e lele ai, o toe 3000 le mea e lele mai ai o. Tala Samoa. Aemaise lava pe a leai se avanoa e alu loa i le business class. E ala ona matou talanoa atu, leaga o mea sa matou faia. O le lui foi la lea, afai sa tou fiafia ma faigofie le faafoi o le vaalele, toe o toe aumai se vaalele. Ae le o le fiafia kalepe ia se mea, ae musu e fau. O le tulaga lena. O lea ua ou faalogo atu, ua aloalo lava i le mea lena. Na o le fai atu lava fai mai aitalafu, o la ua iloa uma e tagata le tumutumu o vaa ia. Ma upu sa fai atu, e totogi lava e le vaalele ia ana ia aitalafu. E pei lava o so o se atinae, e totogi lava e le atinae latou aitalafu na aumai e fai ai. E oo foi la i mea ia o le faiga o auala, e totogi lava e le atinae ia ia i tupe e maua mai ai ia nonogatupe na aumai e fau ai. O le mea lena e le tau faamaonia na mea o le ilo uma e tagata e fai atinae. E o i Development Bank aumai le tupe na ona mau matua le maumau toe o toe togitogi ma uma. Ia, le tali atu lena. E faigata tele ona faatalitonu tagata e le masani i le fai o ni atinae tetele faapea. O le isi alii lea e fealuai solo ma fai ana talomua, lea foi ua ou faalogo atu o le a ese foi, o le a papovi, o le a papovi mua. Ua ese le talomua, ae o le a fai foi le papovi mua, lafu puaa mua, lafu moa mua. E leai lava se mea mua. Ua leva ona fai e Samoa ia povi ma, ae na o ia lena lea faatoa malamalama i mea ia aua sa na o le kākā ukulele ma pesepese lana mea sa fai. Ia, ae le i alu e, ailoga na alu e, ailoga foi e iloa velo le loa le oso ua lapoa tele. A o le vaai atu lava ua sega i le sosoaga i le loa o le oso. E i ai se isi mataupu? Lau Afioga, le mataupu lea o lo o finau ai nei a Afua Faleuli, tulaga lea ua le toe faafouina ai e le e le Malo lana laisene ma faapea ma le vaega lea e fai ai lana pisinisi o le RSA. O le a se silasila a lau Afioga i le mataupu lea? O le o le mataupu lea i le RSA, e le o se mataupu fou. E manatua lelei le faatoa uma atu le faamai tele lea, amata mai lava i le misela, taofiofi toe faapotopoto o tagata. Faasolo mai i le Koviti. Ia, o lea la ua oo mai i le taimi, o lea ua, e tai pei foi lava o tagata, tau feoloolo ia pisinisi a tagata. O le mea la e masani ona matou faia, o le tuuavanoa pea. O le tuuavanoa. E leai se mea e popole ai. O la e i ai ia, ia foi, ia security e tua i ai. A o iuga malolosi ia ua fai. O la foi ou te vaai atu lava i le Minisita o le MNRE, na ona tau mai fai mai o la ia e aitalafu. Ia, ae pei o la e tuuavanoa mai lava le Ministry o. Aisea? Aua o la foi e iloa e le Ministry le anoano o mau aitalafu a le Malo i tua. Talu ai la e malamalama i ai le Minisita. O le matou Ekalesia lea Katoliko, sa masani ona oo mai ia te au i se faiga e totogi ai ia isi ia isi aitalafu a le Ekalesia i mo mea o i le Ofisa o Lafoga. I mea foi ia o lafoga a tagata faigaluega, ia, e tatau ona totogi, ia, ma sao o tagata i le NPF, e tatau ona totogi. Mea la ia o lea e nofo aitalafu ai ia le Ekalesia. E le laitiiti e tele. Ona tatalo mai lea ia te au, po o le a sau fesoasoani, a o ou Palemia, ona fai lea, e fai se fesuiaiga faigofie. O le fesuiaiga, la e i ai le fanua o le Ekalesia lea na aumai e taofi mo le puega o le suavai. Fai po o le a le tele, ona fesuiai lea. Afai e fia miliona, ia toese mai le ia le totogi o tupe na aua la e totogi auau ai a le Ekalesia e aumai e totogi ai latou latou aitalafu. E gatoa lava mea o le exchange of letters. Na o pepa e saini, ua i ai le maliega. Na uma la ona faatino le mea lena i le isi vaega aitalafu tele. Ua masani ai lava la le MNRE i le anoano o mau mea ia e aitalafu ai le Malo i tagata taitoatasi ma pisinisi, e faapea foi ona aitalafu foi latou i le Malo. O le faaaogaina la o le faautautaga tatau, common sense, i le tulaga o le faaauau pea o atinae a tagata e maua ai galuega, o le a tuuavanoa ai lava le Malo i le matou taimi. E oo foi la i mea o faletalimalo, e tiga la ona faanatinati mai le faanatinati e le DPS ia pisinisi, ae a sulu mai loa tagata ia matou, ave matou, e le o se faatonuga. A le tuualalo aua e pule lava le bank latou ma le board, Development Bank. Ona avatu lea o le matou faatonuga, oi le matou fautuaga ma e vaai, o na i ina uma ia fanua taofia ai le loan. E mafai lava ona outou faatinoina nei loa. A o le a la le tulaga e tulai mai ai? Tapuni loa le faletalimalo, leai ni galuega a tagata, ona faapefea lea? A, i le tau suega foi aua e le taugofie le suega o tagata e faatau i ai. Pe uma ane foi ua ave uma e Saina mai fafo. Tuu avanoa i o tatou tagata. Ia lea la sa matou faia le mea lena. Lea la ua oo atu nei le vaega lea. La ua faapea le Sui Palemia ua poto tele. Faapea le Minisita o Tupe ua poto tele. A lea ua aliali ai i i le le a foi, le le tuuavanoa ma le le alolofa i faipisinisi ia. Ma matua tā i le tā e kape ai. Ae ma ae e eleelea le tulaga lea i ai e foliga mai ua galo ia latou. O la e matou te tilotilo mamao atu ai. O la foi e aafia ai mo mea o faiga faaalatua ma faiga foi lele e tauimasui e kape ai le pisinisi nei. Aisea? Aua foi leaga e o atu ai tagata sa inu pia, a, o ai le i i ia la faletalimalo a le Minisita o Tupe ma le Minisita o le o le a foi o le Sui Palemia. Na o lea e inu ai selesele laua ia tupe e loa atu tagata ia e fai ai latou suegatupe ma o atu e inu, inu ai latou ia pia. Le Minisita lea o Tupe ma le Minisita o le Sui Palemia aua e fai la faletalimalo. Ia, a o le isi la mea, o le alii lea le Sui Palemia, o lea e Taitaifono i le RSA. Ua faaaoga ai nei lona power na e lafi i tua o le o le a foi o le Komiti, ae faatino ai ia uiga ia, ia mea palapala ai. A o lea foi e gagā atu ai i tua ma mataupu a le Minisita ia o Tupe, o le auala lea na te sasaga ai ia Amituanai po o Foa. Leaga o ia lea lea sa latou va mai o i le itumalo o Lavaetasi. A matau mai la, e aafia ai laua, ae lafi i tua o Tulafono. E moi ai Tulafono, a o lea foi e i ai le tofamamao ma le agaga faakerisiano ia alofa i tagata faigaluega la e ola ai. A o lea e ola i i taumafaiga a latou nei e ana pisinisi. E pei foi la o le falemai. Alu atu foi le alii na alu i le falemai, tapuni ia na o ave i tua ia faataga o nai, ia na olo lea o tagata na i totogi. A o le alii lea e i ai lana lana masini. O ai la e manuia ai? E manuia ai le pule o le falemai. E uka le le lea foi e faigaluega ai part time ma isi fomai, ma isi teine fomai. A o tagata sa tau mai uka i le falemai e auauna i le atunuu lautele. A o le lea e manao e tuugai mai ia tagata mai e totogi latou latou a foi latou totogi tetele. Ia, ma ae lafi i tua o le tulaga foi lele e leai lava se afaina. Lafi i tua o le faapea, o lea ua tuu atu faa-trust, a, e te le talitonu i na mea. Ia o tatou lea i Samoa, e la e te pule ai lava, la e i ai mau faletalimalo la e i ai, e nonofo ai tagata. Ia, o ai o ave uma ma na mea? E leai. Ma o le trust, e pule ai lava ia. O le tulaga la lena foi lele, e lea e ala ai ona ona taua lau upu lea na avatu muamua, e moomia e le Malo lenei ia tama fanau a Samoa e aoaoina. Lua, e faamaoni. Aua e i ai ia vaega e aoaoina e matua le faamaoni. E le faamaoni. Tolu, e faaaoga le common sense ma le conscience. O le meaalofa a le Atua na aumai i so o se tagata na te faia ai i lana faamasinoga tatau le mea sao ma le amiotonu, ae soso ese ma le fai o le mea pio ma le le amiotonu. Meaalofa lena na ave ia Atamu ma Eva, ae faaaoga sese e Atamu ma Eva. E aumai ia tatou uma nei ae le i oo mai le talaiga, talaiga o le Talalelei, le 2000 tausaga talu ai. Ae fia piliona tausaga a o le i afio mai le Mesia, o alofa lena na ave e le Atua i tagata e ese ai ma mea o meaola, tuu i ai le ia le agaga e ola, toe tuu i ai ma le ma le a foi, ma le intelligence, ma le tofamamao ma le common sense, faautautaga tatau, e na te filifili tatauina ai le mea e lelei ma le mea e leaga, po o fea le mea a filifili le mea leaga e toe tietie lava ma toe safa ai ia. A filifili le mea lelei, ua e manuia manuia ai ma tagata e faalagolago ia te oe. Ia, pei lava o le a maotua tele le mea e oo i ai lau tautalaga, ae o i ai nisi mataupu tou te moomia ai le se talalelei mai le HRPP.